Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé asó de Rohingya ókkole title lan fori só, sirif buzí faribá, hás gorí wajib hámaka hóbor gán fúniba, kessú zagar Rohingya ókkolólla bicí faida óibo. Kiyólla Malaysiar immigration or torfóttu warning diyóre dóribo hoiyóre bodda bodda operation solaiyóre hoiyé de tolla. Te háir, hon zagar mazé hoçé ken ken de hoiyé de onoráre añí zanaiyum, endilla hokkán hóbor asé bái inol. Aziya tarík óilde 20 tarík, 2 mac, 2025, aziya din óilde bicibbar. Te foila cúruttu ziyán niki onoráre añí hóbor buzái didde así, onorár title or mazé leké de, ziín niki party ókkol asé, party hoilé ziín niki gair kanuni, añárar hotár mazé asan zoban mazé hoitó sailé, gair kanuni ziín niki asé, ítarare nosiyot gorédde yáto warning dedde, tuáñra nizoré nize hoóde hókumotoré dóra dóo gái. Yar baade aró tolottú hoódde operation zibá asé de asé hoóde, íba hoóde aró bec bec gorí hoóre, tight fit gorí hoóre hoóde mumikká sidá solat tákibo. Buijjó niya? Te iín hone hoódde zibá niki Pengarah Jabatan Immigration Malaysia, Kuala Lumpur or, zibár nam óilde Wan Muhammad Sofi Wan Yusuf zibá asé, Kuala Lumpur immigration or boro, íbar torfóttu hoódde ya, buzí faijjó né? Te íba yá aró tolottú hoódde, hoóde Malaysiar Kuala Lumpur or mazé, yar baade aró oinno oinno kessú town zaga ókkolor mazé area, buzí faijjó né? Especially Selangor ot, negeri Selangor or mazé. Hon hon zagar mazé 32ta maincór adda boinné de, eçé sarang hoiyóre mesal iyowa mani baha. 32ta maincór baha ókkol hoçé asé de, adda ókkol hoçé asé de. Ín hoóde already hoóde añára malumat fai félaiyi. Yar baade añárar target or mazé ín mani asé. Te yar baade añára hoóde already solat así hoóde beca beci, aró mumikká hoóde beca beci solaibar asé. Te hon hon zagar mazé hoçé hoçé añára time ottu time solaiyum buli zaiyóre. Íbar torfóttu hóbor yián hoiyé de, eçé íba bar bar ekkán hotáre bec estemal goijjé. Hon hon zagar mazé hoóde 32ta maincór adda boinné de, bosti boinné de, ar bec bec manúic ókkol hon zagar mazé táke de, ham horos goré de, ín bekkún already hoóde añárar target or bútore aigiyé goi. Te etolla buli añára already beca beci solaiyí, solaiyí de ín ítara tolottú hoiyé de asé, onoráre añí zanaiyum. Te aró hoóde baki asé beca beci, ínoré añára hoóde beca beci zaiyóre solaiyum. Buijjó niya? Hoóde bodda bodda gorí beci tight fit gorí óre endilla gorí óre solaiyum. Etolla buli óre tuáñrattu zodi kanunor muúntu aiyóre endilla dóro moro saza ókkol háito mone no hoódde hoilé, nize baze aiyóre hoóde dóra dóo gái, en hoiyóre íbar torfóttu hoóra. Buijjó né? Te yar baade aró zibá niki Kuala Lumpur or immigration or boro asé, Wan Muhammad Sofi en hoóde íbar mazé íbar torfóttu hoódde. Ítara hoóde, mani añára hoóde ziín niki 32ta maincór loi kanuni karwai gorídde asé, sáte sáte hoóde ítarar majikan yáni hamor boss ókkol ziín Malaysiar asé de asé, ítarar hoóde añára hoóde kanuni karwai ókkol gorír en hoiyóre hoiyé. Hoóde añára hoóde already hoóde solodde bosór ibár mazé yáto mac, der macor bútore hoóde 900or uore uore, 1000 hañsé hañsé 32ta maincóre hoóde añára giraftar goijjí. Yar baade 30 hañsé hañsé Malaysiar decót aiyóre hoóde añára giraftar goijjí. Toi operation solaiyé de hoóde 119 hañsé hañsé, buijjó niya? Fura Malaysiar ziyán niki Kuala Lumpur asé de asé, mani town or mazé, especially oinno oinno zagar mazé asé de asé, ín no gule, sirif ín town or mazé hoiyé diye Kuala Lumpur or, buijjó né? Te ítara aró dóri dóri aró hoiyé de asé, uá, ziín niki manúic dóijje de asé, ín hon hon decót asé, bekkúnottu aró bec asé de añárar Bormar decót. Añárar Bormar decót asé de 198 zon, Indonesiar 192 zon, Bangladecor 165 zon, Pakistanor 58 zon, Cinar 47 zon, yar baade aró oinno oinno decor túra túra hom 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 asé, ziín niki Afganistanor, Kambodiyar, Laosor, Nepalor, Saudi Arobor, Vietnamor, yar baade Yaman, Siriya, yar baade oinno oinno decoro endilla hom hom manúic ókkol asé, lekin bekkúnottu aró bec tadat óilde añárar Bormar decor yián hoiyé. Te hás gorí bái, enol onoráre añí hóbor yián bazai furai dibar age aró lamba asé, diyan hotá clear gorí dir. Te ítara ziín niki operation solaibó de asé, eçé 32ta manúic ókkol, hodún maincé ítara nize baze hókumotoré dóra di baade, zibá niki uggúa Malaysia decór hókumotor torfóttu uggúa program, repatriasi hoiyóre uggúa zibá niki mani program banai de asé, íbar mazé camil óiyore tará wafes decór mazé zai fare, añára Rohingya koum de honó zai no fare, kiyólla añára koum bólke aró decóttu dade. Te étalla bóli óre e hotágan báfa foribó de, zai zal mare de eçé, zai zalor mazé kuram mas óite, ilim mas óite, sirim mas óite, ze honó mas aiccé, bekkún góli goi. Buijjó niya? Te zai zal hoçé maribó de, yián already hoi faro. Buijjó né? Te hoi faro den hoddún hoilé zai zalor mazé no foitto mone hoddún hoilé keén gora foribó de, demak holai asanor sáte buzí faro. Buijjó niya? Oinno oinno decór koum óile ítararé dóri loi zailé giyó, kessú, 2-3 mac ziyólor sáza háçi baade tarár decór embassador ókkole taráre wafes tarár decór mazé loi zagói. Te Rohingya koumor hálot hondilla hoi fare, añárar hono, añárar Bormar hókumote añárare kobul no gore. Te añára tuáñra zodi ekbar ziyólot foredde no hoile 2019 kurit ziyól foijjíle ítara aziya foijjonto hoçé keéngori de hoi faro. Tobe iín onorare añí dhóñk didde, dor lagaidde, e noiya, buijjó né saiyó. Hókumotor torfóttu hóbor iín neelai diyé, buzí faijjó niya? Te ei hísafe, añárar nizor koumor bútore bicí Rohingya ókkol asé, fori no zane de, no buzé de, buijjó niya? Te ítara zodi iín fúni fare de hoddé hoile kessú maincé iborot hásil gorí faribó, hon maincé iborot hásil gorí faribó de iín hono dóri dóri huá no foré, buijjó né? Te yar baade bái iín óil yiántu arekkán Thailandor hóbor, Thailandor hókumotor torfóttu neelai diyé de hóbor emot asé. Thailandor zibá niki hókumot asé, mani fulicor torfóttu riya, 120 hañsé hañsé añárar Bormar decítta maincóre gair kanuni giraftar goijjé hoddé endilla zana giyé. Tarík óilde soledde February macór 18 taríkor din, endilla azinar thaim 5 baze 30 minitor mazé. Zaga óilde Thailand adde, añárar Borma decór bordari elaka ziyán niki Kanchanaburi hoiyére asé de asé yíanor mazé. Ar ze zagar mazé niki, ziín 116 hañsé hañsé endilla boicé daran mani morot fuain óit fare. Yar baade duwá guri guri fuain, yar baade ar 44 hañsé hañsé maiyafuain ókkol. Ze taráre niki endilla, Bormar adde Thailandor bordari elakar mazé ziín niki dalal ókkol asé, ítara aníyore ek zagar mazé félai raikké, mani dalal ókkol hoçé giyé hon hoóbo. Toi Thailandor hókumotor torfóttu zani fari baade, toi ítarare giraftar goijjé hoddé eriya, buijjó né? Toi yar baade fulicor torfóttu ítarar hañsé tahkikat gorí saiyér ar ítara hoiyé de bóle, ítara matá gona dalal ókkolore Thailandor thiañ zibá bat asé eriya, buijjó né? Thailandor bat endilla 18,000 thiañttu dóra dóri 20,000 thiañ foijjonto matá gona di baade, endilla, añárar Bormar decóttu Thailand, Thailandottu Malaysia foijjonto endilla ham horos goríbolla, aibólla bóliyore ítara endilla neillíl den hoiyére hoiyé. Toi yar baade ítarare endilla addán hotor mazé dalal ókkole duror mazé félai eriyore dhíkattu hoçé giyé ói de eriya. Toi yar baade aró hoiyé de ítara mani Bormar decór mazé ziín niki military hókumotor torfóttu, hókumotore kontrol goijjé de asé yíantu dóra dóriyore military torfóttu especially endilla hoicca gura bura fuain ókkolore dóri dóriyore endilla mani military mazé golaibálla bóliyore mojbur gorér. Ar decór mazé ham horos nai, beci ocánti perecanir mazé asé. Étolla bóli ítara dec sáriyore oinno oinno decór mazé zargói de, especially Malaysiar uzu ham horos goittó zaibálla en hoiyére, mani Thailandor hókumotor hañsé ítara report diyé hoddé zana giyé. Tar Thailandor hókumotor torfóttu ítarare border cross case loiyore zibá niki immigrationor kanun asé, íba loiyore kanuni karwai gora zaibo en hoiyére leikké. Bormar decítta en hoiyére leikké, buijjó né? Toi yar baade endilla aró kissú Malaysiar hóbor asé, ziínore onorare añí baçí baçí gorí buzai dim, buzíte asán fán, thaimó no háfan. Toi bái, enol foila cúruttu ziyán niki onorar muúntu añí fothó diyum de asé, yián Perar immigrationor torfóttu goto haili adde foóru dui din operation solai baade 27 hañsé hañsé baade icta maincóre sek goijjé bóle. Toi sek goijjé zaga óilde ziyán niki Daira Batang Padang Muallim hoi ziyán asé yíanot eriya, buijjó né? Toi ítara total baade icta manúic luwat faiyé de 27 zon, 27 zonore sek gorí baade documents ora endilla 21 zonore giraftar goijjé, sirif só zon be basi faijjé de document ola, buijjó niya? Toi yar baade onorar muúntu añí arekkán fothó diyum de dekór, yián óilde Malaysiar Perar immigrationor torfóttu goto haili adde foóru dui din ar zama solai de, yián óilde ziyán niki bái Daira Batang Padang hoiyére ziyán asé yíanot eriya, buijjó né? Endilla ham horos goródde zagar mazé. Toi dekódde eçe no zonore sek gorí baade só zonore giraftar goijjé, sirif tin zon be baki faijjé de document ola. Yar baade onorar muúntu añí arekkán fothó diyum, yián óilde Perar immigrationor torfóttu solai de, ziyán niki, Daira Muallim asé eriya, buijjó né? Toi dekódde zaga yíanor mazé 22 zon hañsé hañsé maincóre sek goijjé bóli hoór. 22 zonoré sek gorí baade endilla 15 zon hañsé hañsé maincóre giraftar goijjé. Sirif háñt zon anik basi faijjé de document ola manúic, buijjó né? Toi eçe ziín solai de asé, endilla hokkán hánar duane, restaurant wagera mazé zaiyóre ítara operation solai de eriya, buijjó né ze? Toi yar baade bái enol onorar muúntu añí arekkán fothó diyum de dekór, yián óilde Malaysiar Perar immigrationor torfóttu solai de, ziyán niki Daira Kinta hoiyére asé de asé, Kintar mazé. Toi dekódde zaga yíanor mazé total 39 maincóre sek goijjé bóli hoór. 39 zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla nowa maincóre ítara giraftar goijjé. Ziín niki dhoilla bodhoilla decór miya añárar decót asé. Yar baade onorar muúntu añí arekkán fothó diyum de dekór, yián óilde Malaysiar Perar immigrationor torfóttu. Ziyán niki óilde Daira Kinta asé, Kintar mazé ziyán niki endilla maincé visa kina gorí de eriya zaga ba zaga mazé, buijjó né? Toi ítara só zonor mazé tin zon dóra háiye ar tin zon basi giyé goi document ola de hísabe endilla eriya, buijjó né? Dekódde iín. Yar baade onorar muúntu añí arekkán diyum dekór, yián óilde Malaysiar ziyán niki Taiping asé, Taipingor mazé ziyán niki Larut Matang hoiyére asé yíanot. Te dekódde zaga yíanor mazé endilla 10, 11 hañsé maincóre sek goijjé buli hoór. 11 zonor mazé sirif ekzon basi faijjé, ar 10 zon dóra háiye. Iín maincór gór duaror mazé táki duwa. Endilla zagar mazé zaiyóre endilla document sára manúic ókkolor babote complain foijjé de zaiyóre operation solai duwa, 10 zon dóijje. Te hér bái, enol aró beci asé hóbor, iín aiyédde háilla ar uggúa hóboror mazé Allah basai rakíle onoráre aññí zanaiyum, Malaysiar immigration dóra forar babote. Ziínor mazé niki beca beci Rohingya ókkol asé, Rohingyar maiyafuain ókkol beci beci asé, buijjó né? Toi Allah basai rakíle aiyédde háilla cúkkurbaror din zani faribá. Toi aññí yían eddur mazé céc gorí dir. Assalamu alaikum.